Покровская дага сардана огосадыгар улустамна семинары тлынна. Манна оскулага киренинага хаста хоголарга физической культурага аныгы технологиялар тулы кепсеттілер. Сүрін тірі әшілерден Покровская дағы бастығын өмірдәк сардана огосадын себетсея Елена Петровна Ефимова, қаңыластағы оғы спортивный школатын директоры Григорий Иннокентьевич Тарыскай, оны методист Надежда Семеновна Макарова болдылар. Юлетон был рингтан халамата, а управление начальником бригадиным десят инструкторы на физкультуру учителей методической юлета брата бияха танглас душаты гер берилден турар. Иньяг намут был рин бастака этапы тугар бу программа на кота билигинери преимственнес сила соруга билин отон уже икис этапы тугар кирен методической юле өттүнкү юрдаен. Бүгүн бу сардана десятка ikki инструктор ведет открытые мероприятия ютахтара. Бу юталлы бут семинарга оғыс аттыргар үлелер физическая культура инструктордара онна байылгы жылга саны үлелер кәлбіт үлеттер кытыналар. Тәрәхін чәрчетінен нөмікітағы чоранчық оғыс адыттан физическая культураға инструктора Ольга Кимовна Рафаилова сақалы оғырдары туанан айтут оңырден дәргі көрдірді. Оттан Ирина Димитровна Соломонова футбол теметігір опытын үлеліне. Кенчаре дисака улелевитим хусулам болла. То мен бастан келбе, конечно, гаргатар этим улевин. Ханга улехет болам, ханга бирахм битерам баран келбитим. Анто билигин хин огону катары алтхан, хаян хин то бирандин диакпенсев. Мин бэм уле идемин хевелюгин атта. Оголор катар алтхарбин, оголор катар анюрбун, ярктанарбин, оголор сити хилеритен мин бэм кен тутта мин диеву курдук. Семинарга аңардас Үгәске құбылый бұд, әті синерчиі әрі болбаққа, оғыны сайынларыға саңа сонын сүрәнлері тұғы келері қасөбін көрдірділер, ұрыттылар. Манна барыларын сетімнен, бері салақ сұрықтағы үлелен оғыны иетен олатынларын, тұз саналақ сетігілі әкі, ғыл ета қаты боларығыр, беге ұлығы ұрар қайысқа, кең далағынынан, дерін селістенен, селігілен сайдыр солын тұрымныр үлені, ұйытар, қаңластағы оғы спортивный эскотын келіктейбе. Уйбан Югуров, Александр Ярков, Саха телевидение, канал Слуга.